entertainment system comes with Rob, Zapper, Control Deck, 2 controllers, Gyromite, and Duck Hunt. When you get hold of the Nintendo Entertainment System, when you master Rob the video robot, and meet the challenge of Gyromite, when you shoot the light-sensing Zapper, when you play the system with so many arcade hits, you're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Down to the dance floor. Mom, ever heard of melody? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game. Bart! Go to bed! Sure thing, Dad. It's Bart versus the Space Mutants. Iawn, croeso i'r stream. Heddiw byddai'n chwarae gemau... O, gawn ni fel nawr. Dyna pam. Right, Metal Slug. Felly fi'n credu... A fi am dechrau gyda Metal Slug 3. Fi'n gwybod fi wedi gwneud Metal Slug X llawer o'r blaen. Felly, yeah. Gawn ni weld sut mae fe'n mynd. Checio. Na i symud y chat box fyna. Yeah. Gweld beth sy'n digwydd. Yeah, so Shwmae pawb. Shwmae. Diwrnod Shwmae heddiw. So, diwrnod Shwmae hapus I bawb. Yeah. Ni nawr ti gallu gweld mae'r Pandora box 6 fan hyn. Fi'n fan mawr o fe. Fi ddim yn cael... Wel, fi ddim yn chwarae fe digon, really. Ond, yeah. Dod ar arcade adre. Dyna syniad. Fi wir yn hoffi fel y joysticks a'r botymau yma. Fi'n hoffi'r syniad bod chi'n cael... fel gallu gwasgu continue a yeah, lot o
ti jyst yn gallu cario ymlaen chwarae. Fel yn y arcade, byddwn ni siŵr o fod wedi redeg allan o arian. A fan hyn, fi'n teimlo fi'n gallu just chwarae lot hirach. Just yn mynd i symud hwnna tipyn bach. Be fi'n neud? Sorry. Torri popeth! Mae popeth yn... Okay, dyna ni. Whoop. Dyna ni. Sori am hwnna pawb. Pethau yn cwmpo o gwmpas fi. Jyst yn mynd i symud y teledu draw. Gallu gweld yn iawn. Sy'n help. Sa'n gwybod beth yw nhw. Crank. Crankod. Ah. Oh. Pryd ti'n gallu casgu'r crankod yna. Yes, ti'n clywed fi'n... Beth mae hi'n rhoi fi? Ooh, hoffi super grenades. Rhaid cofio bod dy fi y mines na I daflu hefyd. Os maen nhw'n handi iawn. Oh no! Taflu. Oh. Yr B-drills yna. Na. Nice. Perfect. Oh na. Oh, mae hwn yn gallu cyffred ti unwaith a ti marw. Oh na. Beth? Alright. Ah. Well, yeah. Ooh, syniad yw, yn mynd eitha syml, os chi ddim wedi chwarae gemau Metal Slug o'r blaen, chi angen curo'r milwyr I gyd. Achub o na. Let's trio'r boi ma. No. Mae'n methu nofio, yn amlwg. Waw, edrych ar faint mor tew e. Fi'n hoffi hynny. Rhaid bod e'n mynd yn tew. Felly ti bwyta gormod o fwyd.
Oh, angen mynd mewn fyna. Wow. Mae crank nawr, fe yw brenin y crancod. Beth nes i'n gallu hwnna? O wel, o leia os dwi'n defnyddio'r bom hwnna. Uh-oh. Hwn yn anodd. Wff. Na, taflu nôl, redig ymlaen. Taflu nôl, redig ymlaen. Na. Ddim yn siŵr beth o i. Yay. Wel, wedi llwyddo i achub un person. Sy'n dda. O na. Nawr fi'n zombie o ryw fath. Oh. Na. Fi un o pethau dwi'n hoffi mwyaf am y gemau Metal Slug yw faint mor cute. Tio, mae'r animeiddiad mor neis a cute iawn. Fel cartoon, mewn ffordd. O, na. Paid. Yn gêm lle chi angen bod yn y zone. O, na. Helo, Emrys. O, ges i dy neges bod ti'n methu wneud dydd Gwener. Hwna'n gutting. Ond ie, rhaid ni wneud eto rhywbryd arall. Ond ie, tiod os mae rhaid ti adeiladu shed, mae hwnna'n digon teg. A teulu, helpu teulu yn bwysig. O, fi'n hoffi hwnna. Edrych ar hwnna. Ydy'r sain yn okay, Emrys, o ran sain y gêm i gymaru gyda sain llais? O na! Come on then. Ah. Oh na, come on. Right, be fi di dysgu, os ti'n curo'r un coch, mae'r gweddill jyst yn neidio. Oh, come on. Ah.
Dyna ni. Yeah, so mantais o bod ar y Pandora's box, sef be fi'n chwarae ar hyn o bryd, yw bod dyr fi'r holl continues yma. Bydden ni byth yn cael, os o'n ni, wel, bydden ni ddim gyda'r arian i parhau chwarae y gêm yma. O'n i'n bai am hynny. Felly, yeah. Beth sydd fan hyn? Oh god. Dim byd fel lladd zombies gyda flamethrower. Oh, na. They just cuddio. Pam dwi ddim yn marw? Whoosh. Na. Check my araf maen nhw'n mynd. Ah. No. Rhyw fath o boss fan hyn. Oh wow. Estroniaid. Uh-oh. Yeah, Shwmae, Shwmae, Cymraeg. Be beth ti'n dweud, Emrys? Shwmae. Neu Cymraeg. Yeah. Bydden ni'n dweud hello. Hello. Gyda un y. Uh-oh. Wow. Ti'n cofio, wel, pan o'n i'n blentyn, ti'n cofio prynu fel slime thing, a chi'n cael slime alien mewn fel capsule bach, a dyma y fath o golwg oedd arnyn nhw. Slime estroniaid. Na! Oedd o'n... Mae wedi newid. Lot gyflymach nawr. Come on. Oh my god, be fi'n neud yn wrong fan hyn? Neu just lefel anodd yw e. Marco! Oh,
Da ni, bombs. Ma' hwnna'n mynd i helpu. Ah! Syth i'r bombs. Hey. Oh god. Beth nawr? Lasers. Quite unsure. So, osgoi'r tablet I mawr hwnna. A wedyn, saethu'r dome yna. Ah. Daro. Lwcus mae 'da fi llawer o sut nes I osgoi hwnna? Ooh. Bron iawn. So hwnna'n hawdd. Lip. Mynd i'r ochr. Cadw symud. Ah. Right, trio un arall. Fi'n cymeriad dwi heb bod eto. Dyna yn y cael yn y diwedd. Yay! Oh well. Sim rhaid, actually. Mae fe'n bonus mawr os ti yn llwyddo I achub pobl. Ond, does sim really rhaid I chi. O. Trwy hwnna, penwisg yna. O, dan y ddear. Lefel dan dŵr. Oh dear. Sut maen nhw'n saethu? Dim lot o synwyr. Ond game video sim rhaid I fe wneud synwyr. Right. Right, a bomb. Ooh. Oh god. Oh. Yn colli oedd 'da fi 3 person fan'na. Ddim yn really bothered. Rhy agos. Ni rhy agos I gweld ble oedd yr oh my gosh. Right, pwy fi'n mynd I bod? Marco! Fi'n galw nhw gyd yn Marco ar hyn o bryd. Oh. Oh. Ah. Ydy fe'n period arcade? Yeah, ma fe. Ma fe fel... Yn galw fe'n Pandora's Box 6.
A fi'n fan mawr o fe. Achos mae fe'n dod... Mae doi ochr a doi stick. So, os ti gyda mate neu ti'n chwarae multiplayer, mae'n lot o hwyl. Mae'n gret ar gyfer gemau fel... Ti'n fel y gemau arcade dda fel Mortal Kombat a Street Fighter a... Fi'n hoffi Metal Slug. Fi'n caru'r cyfres. So mae hwn yn dda. A fel yn dweud, does ddim... Mae'n eitha nice bod gyda fi unlimited continues a pethau. Achos byddwn ni ddim yn gallu mynd yn bell yn y gêm yma, fi ddim yn credu. Ond pai am hynny. Fi'n okay, ond... Yeah, fi ddim... Byddwn ni ddim yn digon dda. Fel plentyn, byddwn ni probably wedi redig ar ôl fel talu 5 pint mewn i'r peiriant, byddwn ni ddim wedi gorffen y gêm yma. Okay, PRV in space. Beth yw dy hoff game arcade? Mae'n cwestiwn i ti. Cwestiwn a hanner. Oh. Dyna ni. Gweld dyna yn dweud am y continues yma. Yeah, beth yw dy hoff game arcade? O, a sut ma... Ti di setlo to yn Aberystwyth? Sut mae y symud mawr wedi bod? O'n i ddim wedi cael cyfle i... Fi ddim wedi siarad i ti am spel. Ie, sut mae pethau... Oh my god, hynny mor cool. Dwi ddim wedi chwarae llawer o game arcade yn rwy'n hoffi Donkey Kong fel yr original Donkey Kong. Nid Donkey Kong Country. Achos Donkey Kong Country yw fy hoff game yn y byd. Donkey Kong Country. Wir yn caru'r game yna. Damn. Mae'r layout y lefel yma, ti fi'n bach, fel cofio Abe's Odyssey ar PSE? Na, fel dde ar pethau eraill hefyd ond. O'n i'n chwarae fe ar Abe's Odyssey a Abe's Exodus. Y doi game yna. Oedd y synnau oedd Abe yn neud wastad yn neud fi chwerthin. Oh, laser! Carry lasers o unrhyw fath. Right, nôl i fe, fi'n hoffi fe mwyaf i chwarae gyda. Ah! Yikes. Oh! Ni ar row fan'na. Fi'n mynd i gwasgu pause am eiliad. Yeah, yr OG Donkey Kong, mate, original. Rydw i wedi symud i Aberystwyth, rydw i wedi llawer o stuff prifysgol, felly rydw i ddim wedi bod llawer ar Discord a stuff fel yna. Yeah, pai ffoni. O'n i'n gwybod bydde ti'n brysur. Does ddim amser mwy prysur na symud i rywle newydd. I suppose, os ti'n dechrau cwrs prifysgol hefyd. Waw. Be ti'n studio yn prifysgol, Preben? Oh no! Rock Eddie. Gosh. Oh. Na, ni eisiau na. Oh, o'n i just ar fi'n trio'r suit thing yna. Nes i marw. Cyfrif y direg. Oh, gwych. Oh, naeth
Naeth Owain wneud cyfrifiadureg a AI, Artificial Intelligence, fi'n credu. So ie, a mae James sydd yn rhan o'r crew yn chwarae. Mae fe ar cwrs cyfrifiadureg, falle ail blwyddyn neu trydydd flwyddyn, ddim yn siŵr. Ail flwyddyn dwi'n credu. So ie, mae rhywun i'n nabod yn Aberystwyth hefyd. So ie, fe ti... Ww. Pen, wastad mynd am y pen. Gair anodd i ysgrifennu, mae'n gallu bod. Yn da iawn. Sut ti fod ysgoi hwnna? Dy ddim un man i fynd. O, fi eisiau rocket. Sut fi fod? Mae laser jyst yn mynd rink. Sut fi fod? Falle fi... Ti methu ysgoi e. O, ie. Mynd i'r ochr. Da fi cannon fyna. Na, ond actually, o'n i ddim wedi cael loads o amser yn fy mlyntyndod yn chwarae gemau arcade, i bod yn dig. Nes i mynd ar daith yr urdd i Barcelona, a ar hwnna oedd na fel rhyw fath o camp gwersylla fel Llangrannog, ond fyna, mas fyna, a oedd y gêm Metal Slug X, neu y Metal Slug gwreiddiol arno fe. Rhaid dweud oedd nes i wir joio fe. Fi'n agos i dywed na. Y lefel yma'n anodd. Yes. O diwedd, god. Oof. Fi ddim yn gwybod, mae hwnna yn dod lan lot. Pam mae wanna become famous, followers, primes, views, mae fel spam yn gweld? Oops, sorry. Dyma oedd y chat fyna. Mae rhywun yn spamoi'n things, fi'n siŵr. So fi'n cael gwael, rhaid fi'n mynd i Twitch i wneud e. So nawn ni anwybyddu y rwtch yna. Wanna become famous? Na, fi'n ffain, diolch. Gwell da fi chwarae Metal Slug, dwi'n credu. Oh, god. Yeah.
Pa mor fawr yw'r truck yna? Yay. Croeso. Oh, beth? Ah. Trudy, how about no? Yeah. Diolch Fi ddim yn gwybod mae stuff fel yna mor rwystredig achos mae'n ffaff i gorfod fel delete o negeseuon o pethau. O leia, dyw e ddim yn rhywbeth anweddus neu rhywbeth, ond tiad, mae just... Mae just fel y scammers ar telefon sy'n ffonio chi i ddweud bod yna problem gyda chwe a bod yna rhywbeth yn bod gyda llinell a fi wir yn gysau y pobl sy'n cymryd mantais a trio cymryd mantais o bobl a bod nhw just ddim yn onest. Na. Dwi'n hoffi bod y bot yn dod o Russia hefyd. Okay. Yeah. Grief. Beth yw rhaina? Ooh. Yeah! Ooh. Oh, ydy hyn. Right. Oh, na. Edrych ar hwnna. Oh dear. Ah. Oh, maen nhw'n wenwynig nawr, ydyn nhw? Dwi'n credu. Y things o'r planhigion yna. Wenwynig. Helo, Lynette, Shwmae. Neu Cyfmae. Beth bydd ti'n dweud? Shwmae neu Cyfmae. Dwi'n dweud helo, felly. Mae'n diwrnod Shwmae, Cyfmae heddiw. O ie, a gobeithio, erbyn Calan Gaeaf, bydd dy fi crysau tŷ i ddangos i chi o Dungeon y Dis, felly dwi'n cyffroes iawn am hynny. A na! Sut mae fel arfer? Ie, da iawn. So ie. Yeah. Ydyn nhw'n cael ei wneud? Ie, maen nhw yn. So, fi'n mynd i... Wel, mae'r mock-ups terfynol wedi cael ei penderfynu ar. A maen nhw'n edrych yn stunning. Mae yna un specifically fi'n edrych ymlaen at cael. A mae fe gyda'r cymeriadau, fel y prif cymeriadau chi'n gallu dewis i gyd o gwmpas logo yn dweud Dungeon y Dis. So, ie. Rhaid fi dangos i chi hwnna, mae'n lot gwell na disgrifiad fi. Be ti'n dweud? Dwi angen lawrlwytho gem o'r cyfrifiadur os dwi'n gallu. Yeah! Edrych sut mae'r tew, mae'r boi yna. Ond mae'r... o'n i mor tew. Dwi ddim fel arfer ymfalchio bod chi'n tew, ond yn y gêm yma, mae'ch bwledi'n troi'n tew hefyd, sy'n eitha ffynnu. Mae fi'n mynd i... Oh, come on. Ond ie, dydd y Gwener yma,
Dwi'n dweud dydd Gwener fel bod yn amser rhiffordd, ond fory ni'n mynd i wneud sesiwn Worms WMD. So dyna bydd ein sesiwn grŵp wythnos yma. Ond o'n i'n gutted I glywed dyw Emrys ddim ar gael. Mae'n adeiladu shed gyda'i brawd. Ond os mae rhywun arall gyda Worms WMD ar Steam, ar PC, mae fe ar Xbox Game PC Beta thing, Xbox Game Pass. So, os oes ydych chi fe, jyst gael ni gwybod a ymuno gyda ni ar gyfer y sesiwn. Achos, fi'n caru Worms hefyd. Un o'r hoff game mae plentyndod. Oh, come on. Fi'n fan mahwsif o fe. Enfawr. Mae'r ysbryd yna, ti ddim yn gallu brifo fe. Mae rhaid ti just ysgoi fe. Oh, o'n i'n meddwl nes I. Dyma. Daro. Come on now. Trio boi man lle. Pa console ydy'r gêm yma? Okay, so os ti'n edrych lawr o gwaelod, hwn yw'r Pandora's Box 6. A mae fe'n fel all-in-one. Ar diwedd y gêm yma, neu dangos I chi gymaint o gemau sydd. Mae I fi, yn fy marn I, os ti'n gallu, nes I talu am yr un actual greiddio, achos mae yna fel cheap knock-offs o China sydd ddim mor dda, a sydd ddim yn para, maen nhw just ddim mor dda. Ond mae hwn, oedd e bach yn drud, fi ddim yn cofio faint yn union, fel 140, rhywbeth fel na. Ond mae fe'n chwarae'r gemau maim I gyd. A mae'n neis I cael fel joystick, fel just yn yr arcade. Fi'n wir yn meddwl yn werth cael os ti'n hoffi gemau arcade. A yn amlwg mae yna pethau dyw'r joysticks ddim yn fel. Mae rai pobl, fi'n gwybod Emrys gyda fel joysticks achos oedd angen arfer chwarae gemau cystadleuol fel ymladd. Wel, so nhw'n mynd I bod yn really, really cywir fel na. Ond ar gyfer gemau just fel hyn, mae fe'n ffain. A lot o hwyl I chwarae. Rwy'n dibynnu really. Ond just fel arcade box yw e. Pandora's Box 6. Lot o hwyl. Os ti gyda ffrind, neu ti'n byw gyda rhywun sy'n hoffi eisiau cael bach o hwyl I noswaith, neu, mae just yn rhywbeth gwahanol. My god, mae boss yma really cymryd amser I giro. Sut ti fod ysgoi hwnna? Come on. Ti di dal fi allan nawr, Preben, achos ti di gofyn am hydrate a dim diod gyda fi. Allan e'n gwasgu pause ar ôl curo'r boss yma a nôl diod. Cos... Oh, baby. Oh, nah. Flip mae'n anodd.
hwnna. Dwi'n saethu'r bit y cywir, neu ydy jyst yn... Ydy jyst boss a hanodd yw e. Oh! So sgoi pob un fan'na. Eitha pres. A wedyn marw'n sydd. Ah! Right. Oh! Daro. Peth coch yna. Sut ti fod y sgoi hwnna? Ti'n methu neidio off? Rhoi grand o allan, mae'r hehe yna sy'n swnio fel Luigi, neu Waluigi. Oh, sut though? Right, ti'n mynd right i'r ochr, okay. Dydw i ddim yn gwybod beth rydw i wedi wneud, dydw i ddim yn gwybod sut mae Twitch yn gweithio, rydw i angen defnyddio fy fake internet points ar rhywbeth. Yay! Defnyddio eich fake internet points ar fi. Diolch, Brefen. Fi ddim yn cant gwybod chwaith. Falle mae Lynette yn gwybod, neu Emrys, ond yeah. Mae'n nice though, o fi'n teimlo'n special bod ti'n defnyddio nhw ar fi. Yay! A yn chwarae. Yeah. Oh no, fine then. Right. Yeah! Oedd hwnna'n boss eitha anodd. Fi enjoyo chwarae hwnna gyda rhywun arall. Falle mae hwnna'n session rhyw dydd arall achos mae Metal Slug X ar Xbox Game Pass Beta. Falle bydd Emrys eisiau cael go gyda hwnna gyda fi rhywbryd. Neu falle wain o... Fi ddim yn siŵr os mae fe gyda fe. Dyna'r unig reswm. Ni'n meddwl, ond fi'n gwybod mae fe'n fan mawr o gemau. Oedd hwn... Oedd hwn ar y... O na! Sonic CD... Sonic CD. Hwn ar y Neo Geo. Hefyd, oedd port ar y Neo Geo CD o'r gêm yma. Yn greiddiol. Felly... Wff. Sgoi... O, edrych ar hwnna. O, edrych ar y moch. Ar y falau. Mewn. O, dylen ni wedi mynd mewn fyna. Ffordd rhydd o cael pwyntiau. Ie, fi'n gweld... Mae fe'n cool. Fel, fi ddim yn gwybod sut yn union mae'n gweithio, a beth mae'r pwyntiau'n neud chwaith. Ond... O, na.
Oh, daro. Right, fi ddim... Right, fi ddim eisiau bod hi tro yma. Teimlo bod yna rhyw fath o boss ni. Ah. Come on. Mynd i lurcio meiliad sortio pethau allan. Ah, cool, fi'n deall. Dim ots. Gyd yn dda. Oh. Right, fi'n mynd i gwasgu pause am hynny. Pwyntiau o be dwi'n deall yw ffordd i gwylwyr interactio gyda ffrydwyr streamer am ddim yn lle angen cael sub, neu os ydych chi ddim yn gallu fforddio un, system really handy a nice. O dy be di gweld? O, ma' hwnna'n hyfryd. Oh! Oh, na, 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 na. Right, fi eisiau mynd mewn hwn tro yma. Mewn! Ah, nes i golli fe. Yn gollwng y bombs. Na, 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 na. Dwi'n gallu just lladd fe dda. Pam? Dwi ddim yn gallu lladd fe. Oh! Oh, maen nhw jyst yn mynd o gwmpas nes bod ti'n seithi nhw te. Oh! Fi ddim yn hoffi'r boi yna. Rambo. Oh, just pan oedd 'da fi bombs. Swapio i'r fe. Oh! Fi angen hwnna. Come on. Dewch yn ôl. Fi'n mynd coch. Rhaid bod fi'n rhywbeth digon. Yay. Hooray! Lynette, beth yw dy hoff... O na, ti'n lurcio nawr, ond os wyt ti dal yma, beth yw dy hoff game arcade? A mae hwn yn cynnwys gemau fel... beth chi'n galw? Fel gemau light gun hefyd, fel House of the Dead. Achos mae rhywbeth fi'n wir yn edrych ymlaen at, fel... Mae'n anreg penblwydd a Nadolig, 2 mewn 1, yw y Sinden Light Guns game sy'n galluogi chi chwarae light gun games fel House of the Dead ond ar teledu normal. So, yeah. Fi'n wir yn edrych ymlaen hwnna. Fi'n gwybod bydd e bach yn fiddly probably setio fe fyny, ond mae stuff fel na yn awesome. Achos... Woo! Diolch, Preben, am ail dan ysgrifio. Whoop, whoop. Brilliant, cool. Diolch, Preben. Mae'n anhygoel. Right, gwella fi defnyddio hwn. Dwi'n gallu? No. Ydy hwnna wedi colli falle?
Fi wir yn gwerthfawrogi fe. Wel, ni gyd yn. Theo a James, pawb sydd yn ymwneud. Rhys Thomas, pan mae fe'n rhydd i gallu dod hefyd. Achos, ie. Yeah. Mae'n... Oh, come on! A pawb arall hefyd. So ie, newyddion eitha cool. Mae Prifysgol De Cymru bob blwyddyn dwi'n helpu nhw gyda modiwl o ran wneud lleoleiddiad, so localisation mewn gemau fideo. A blwyddyn yma, mae batch, maen nhw'n mynd i gweithio ar prosiectau, so maen nhw'n gallu wneud yr un fath o beth blwyddyn yma hefyd. Sy'n cool, achos gobeithio nhw bydd datblygwyr gemau dyfodol, a bydd nhw'n agored i gael fersiwn Cymraeg o'i gemau yn, you know, bydd nhw'n talu fi gallu cyfieithu i wneud lleoleiddiad Cymraeg o gemau nhw, neu rhywun arall hyd yn oed, jyst bod y gemau'n cael ei creu. Dim ots da fi pwy yw e. Great, os mae rhywun arall, neu os fi'n gallu wneud playthroughs yn Gymraeg o gemau cool. Mae'n cool. Achos mae Wales Interactive wedi wneud, a fi'n credu mae gymaint mwy o cwmnïau. A Terry Kavanagh, Dicey Dungeon and Dis, enghraifft perffaith. Mae fe'n gweld deall ieithoedd a gweld pwysigrwydd ieithoedd i gallu... Fi'n credu mae rhywbeth fel 20 o fersiynau gwahanol. Oh, damn. Ieithoedd gwahanol. Oh dear. So nawr, mae'r Estroniaid, yr aliens, yn erbyn ni a'r Naziau neu pwy bynnag sydd fanna. Okay. So ni'n helpu'n gilydd nawr. Ar ôl treulio'r holl amser yn ymladd yn gilydd, nawr mae rhaid i ni ymuno i mynd yn erbyn yr Estroniaid, ETA crew. ET phone home. So yeah. Good. Nah. Dyna ni. Be sy'n dda am y gemau yma? Maen nhw'n dangos bach o bopeth. Mae hwn fwy fel style shmups, so shoot 'em ups style. So yeah. Oh. Cymraeg na. Wah. Oh, come on. Yeah, so fory, hanner wedi 7, Worms WMD ar Steam. So os oes gyda chi'r gêm yna, danfon y neges yn y Discord a chi'n gallu bod yn chwarae ar y stream. Oh, come on. Mae fi cael y lasers ma. Alright, okay. Come on. Ah! Oh, rhaid fi seithi. Rydw i'n caru stuff a gemau yn Gymraeg. Rydw i eisiau gwneud gwefannau
reglenni a gemau Gymraeg hefyd. Rydw i eisiau gweithio ar technoleg iaith. Rwy'n cyfryd fy meistr yn cyfrifiadureg. O, ma' hwnna'n wych am bendant angen. Fi'n gwybod mae canolfan Bedwyr yn neud gwaith ffantastig o ran technoleg iaith. Fi'n gwybod maen nhw wedi... So, na, bendant. Mae hwnna'n gwych preben. Ond fi'n siŵr... Wel, fi'n siŵr mae yna scope yna i ni'n gweithio gyda'n gilydd dros y flynyddoedd nesaf mewn rhyw capacity, fel ni wedi bod yn neud gyda o'ch ti'n rhan o'r Discord a wneud stuff fel ROM hacks, ond fi'n siŵr gyda amser bydd mwy o pethau cyffroes a diddorol. Fi'n credu, fi wastad yn dweud hyn, mae angen just cadw fynd gyda fe. Chi methu just wneud un peth a stopio. Mae rhaid i'r... A dyna pam fi'n keen iawn i tyfu cymuned gyda pethau fel Discord a mae sianel yn platform i gael pobl gwybod hefyd ond mae gwaith eraill. Ond na, bendant. I rwyddo popeth a... Come on in. Ooh, die. Dyna'r peth weithio, mae prosiectau gyda fel hyd penodol, a wedyn unwaith mae arian yn diflannu, mae fe'n anodd wedyn cadw pethau i fynd yn yr un ffordd gyda yr un egni a'r un wmff. Felly, beth yw hwnna? Oh. Come on! Fi methu stopio nawr, mae rhaid i fi... Fi wedi mynd dros yr awr, ond fi'n teimlo bod ni bron hynna. Oh, come on! Fi'n credu yn enwedig gyda gemau fideo. Fi'n gobeithio byddwn ni'n gallu defnyddio Dungeon y Dis fel rhyw fath o ffordd mewn ar gyfer wneud mwy o stuff fel yna. Achos mae Terry Cavanagh gyda'i gemau a'i hanes o ran datblygu gemau yn really dda. Felly, I don't know, fi'n credu os ni'n cael ymateb eitha... fel unrhyw beth, chi methu, mae'n just cadw cnocio'r drysau, cadw gweithio'n caled, a just yn y diwedd daw pethau. Gei di cyfle. Yay! Mynd mewn i'r llong ofod nawr. Fi yn ffansio roi... Os fi'n uwchlwytho hwn hwyrach ymlaen gyda ar YouTube i roi cant y cant, neu wedi gorffen, byddai stopio nawr jyst yn siom. Oh god. Beth yw'r stuff gwyrdd yna? No. Oh, laser. A laser yn ffantastig scenario yma. Oh, laser! I think ti angen ysgoi y stuff o. Laser.
Yeah, mae hwnna'n bai Steam, Lynette. Mae Steam, mae yna cwpl o gemau gyda fersiynau Cymraeg, ond mae Steam ddim wedi rhoi. Fi wedi cysylltu gyda nhw, a so nhw wedi wneud unrhyw beth. Ond, ie, yeah, mae fe bendant gêm Cymraeg, a mae fe yn gweithio, yn amlwg. Ie, mae just thing Steam yw hwnna, so paid phoeni amdano fe. Sy'n mynd i gael y gêm. Come on! Yeah, so mae fe just Steam sydd ddim di roi fel blwch i ticio i gallu dangos e. Ond os ti'n edrych ar yr actual wefan Terry Kavanagh, ti'n cael mae fe'n dweud am y ieithoedd a ie, hyd yn oed yr ei cyfrif trydar Twitter, ti'n gallu gweld bod e arno fe a mae'n neud thing mawr bod e'n wedi neud fersiwn Cymraeg. So yeah. Yeah, oedd yr un peth, Destructivator 2 yw gêm arall nes i cyfieithu i Pug Fugly Games, a nes i ddweud mae rhaid i chi roi yn y gwybodaeth bod y gêm yma ar gael yn Gymraeg, achos does na ddim blwch i roi ar Steam. Come on now. A dwi'n gweld hwnna'n rhyfedd. Ie, mae yn rhyfedd. Just Steam yw e. Sa'n gwybod os diogrwydd yw e, neu achos does ddim ma' 'na cynlleied o gemau yn Gymraeg, so nhw wedi rhoi e lawr eto, fi ddim yn gwybod. Ond trwy creu mwy, wel, neud cyfieithiadau o fwy o gemau, a cysylltu mwy, bydd hwnna'n gwella a bydd e'n rhoi fwy o reswm i Steam i roi blwch Cymraeg. So. Damn. Yeah, fi wedi bod yn chwarae cyfres Dicey Dungeons am spell, a wythnos yma ges i wythnos off achos mae yna 2 cymeriad sydd yn gwylltio fi ar hyn o bryd, sef y Rach a'r Cellweiriwr, y Jester, a fi yn stryglo gyda nhw, felly fi'n cael wythnos bant, wythnos nesaf byddwn ni'n mynd nôl i Dungeon y Dis a gyda egni newydd positif ynglyn â curo'r gêm a chwarae'r gêm. O na. Na. Sut i fod ysgoi hynny? O, neidio trwy. Neidio trwy. A, ti'n neidio trwy fe. Uh-oh. My gosh, sut ti fod wneud hwnna? Rwy'n mynd allan i prynu'r albwm datblygu newydd ar vinyl nawr. See you all later. Pob hwyl, diolch Brebym am ail danysgrifio a gweld chi cyn bo hir.
ar stream nesa, gobeithio. Yeah, joio gweld y diwrnod. Yeah, gweld chi cymbo hir. Diwrnod braf yn Aberystwyth. Hyfryd. Oes yna unrhyw gêm ar wahân i meidysgau ar gael ar y PS4 ar hyn o bryd? Soul Axiom, Enaid Coll. Fi ddim yn siŵr os mae hwnna ar... Peidiwch nocio dwywaith. Wyt ti'n sôn am gemau Cymraeg nawr? Ie, mae peidiwch nocio dwywaith, don't knock twice. Yn gêm arall. Enaid Coll. Master Reboot. Dyna'r gemau ti'n gallu meddwl am. Ddim byd arall ar y PlayStation 4. Wel, fi'n eitha sicr does na ddim. Ond, yn dod cyn bo hir, bydd Dungeon Edis ar Switch rhywbryd. Methu roi ti dyddiad achos nes i gofyn i y datblog o Terry. Beth bryd oedd e? Wel, naeth e e-bost i fi nôl heddiw yn dweud, mae pethau'n popio fyny. Yn Cymraeg. Come on then. Oh, mae'r blobs gwyrdd na. Dweud wrth ti beth, Lynette. Beth os ti'n dechrau wneud eich stream nawr, gallai wneud y thing na i reido'ch stream chi. Os ti eisiau. Oh, come on. O ti'n mynd i dechrau un am hanner awr wedi? Ddim yn cofio. Yn credu weles i rhywbeth ar trydar bod ti'n neud stream heddiw. Alright, fi angen teithio'r drws hefyd. Oh, come on. Right. Oh, laser. Rocket. Mae rocket yn handi achos fi'n gallu just... Oh! Osgoi, o'n i'n mynd i ddweud. Oh, sut? Iaw am hanner awr wedi yn Cymraeg. Okay.
Oh, o'n i really tew fan'na hefyd. Oh my god, edrych ar Rambo. Cyn bo hir nawr. Ddim yn bell. Oh. Don't know. Diolch, Beth. Right. Come on then. Beth. Oh na, dau ni'n... Okay. Oh na. Sut ti fod ysgoi hwnna? O, lladd e, bydd hwnna beth amlwg i ni fydd e. Oh, come on! Come on, gyflym. Oh.
come on. What do it? Oh, nah. Come on. Ddim yn beth nawr. Rai bod ni'n agos i'r diwedd. Uh-oh. Oh no! Beth? Oh, wow. Edrych ar hwnna. Mynd am rymenydd pob tro. Oh! Fel yr cymeriad na o Ninja Turtles. Oh! Right. Wait. Oh, come on. Ma' nhw'n anodd I osgoi. Oh no. Grenade launcher. Fanna. Efo fi'n agos a dyn na. Oh, thing's gwyrdd. Come on. Dim chwarae yn bit I nawr. Mae'r bombs na gynta. Rai bod hwn boss achos boss ola neu rhywbeth. Mae'n just dwi'n gallu gweld. Oh!
Dyma'r un. Oh, come on. Dwi'n siŵr, dim ond o'r menydd yn rhaid I fi seithi. Mae jyst yn cymryd spel achos dyma yw'r lefel olaf. Fe'n mynd yn coch. Yes! Dyna ni. Yay! Woo! Okay, so dyma lle gorau I gorffen y gêm. A nawr, dwi'n mynd I trio fy ngorau I cyfeirio chi at stream. Just rhoi Morgan. A wedyn gorffen. Wedyn I cyfeirio chi at stream MQ. Fi'n gwybod pam. Anyway. Yeah. So diolch am wylio. Mae wedi bod yn lot o hwyl yn ennill Metal Slug 3. Yn amlwg, os bydden ni mewn arcade go iawn, bydden ni wedi colli fy arian I gyd. Fe roedd I fi rhoi ail morgais ar fy nhi I gallu talu. Ond, yeah, fi wir yn joio fe. Fi'n joio'r Pandora's Box arcade stick yma. Pandora Box 6 yw e. A mae lot o hwyl just I... Yeah, mae'n nice. Felly, yeah, falle na I dod nôl I hwn rhywbryd. Ni'n mynd I cael sesiwn fori o Worms WMD. Sesiwn cymunedol, grŵp. A wedyn, wythnos nesa, fi'n mynd nôl i'r dungeon y dis. Felly, yeah. Okay, so, os dwi'n cofio'n iawn... fi'n credu... ni'n rhoi y bychnod raid. O na, mae rhaid fi wneud ar Twitch yn does. Okay, un munud. Fi eisiau wneud hwn yn iawn achos fi ddim yn dig. /raid yw e, nid y bachnod. Right, na I trio hwnna. Right, mae rhaid I fi ffeindio gwybodaeth beth yw hyn? Lynette nawr. Stress. Na, dwi ddim yn stress. Just ddim fel arfer rhywun fi eisiau reidio. Okay. Fi'n credu os dwi'n neud e ar Twitch ei hunan. Gobeithio. A dim ond. Ti'n wedi gweithio? Na, mae ddim. Raid. Ife dyna yw ei enw hi. Wee! Dyna ni. So diolch am wylio a byddwn ni yn gweld chi tro nesa. Fori gobeithio.